Marshmallow. Tu crois que tu vas réussir à le brûler? T'inquiète, je suis dessus. Ça chauffe pas trop la main? Non, je me laisse un peu noir celui-là. J'adore ta grosse skin. Allez, à table. Ah, être un peu dans la bière, il va refroidir. Ah bah là j'arrête. Ah voilà. Carrément le bonheur. Bah maintenant, ça chauffe là. Oh putain, c'est bon. Oh. Tu déconnes, c'est pas Ah, mal. c'est alors. Oh, allez, sérieux. Faudra que je recule. C'est quoi ça? Là c'est bon, ça va prendre. Écoute-moi ça, l'ami. On dira des nouvelles. Vous êtes sûr qu'il n'y a pas assez de bois, les gars? Je pense qu'il y a assez là, moi. Ouais, mais c'est du petit bois, ça tombe bien. Tu vois, Fais gaffe, ce Charles. Attends, Féo. Et c'est coulant, tu dirais. Non, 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 je dis pas encore. Tu dirais quoi? Oh, un petit condensé là. Putain, un petit truc là. Le coutant. Le coutant, ça s'appelle. Mais c'est bon, un petit liquide. Qu'est-ce que c'est ça, ce goût grillé? Ça coule. C'est trop bon. T'aimes pas ça? Pas du tout. Merde. siège réglable. Oh, ça c'est excellent. Boire au plus là. C'est du nature. Pas mangeable. Quelqu'un en veut? Non, allez vous faire arrête. Pas plus pour moi. Comme la palette à À la main. Oh, je me fais dessus. Ah, il y en a deux qui sont partis. Bonne soirée. Mais arrête avec ça. Moi, j'aime bien, c'est un peu plus long, genre. Ça va les alcooliques hein? Genre, je sais pas. T'en es où? Oula, Excrément. Personne a une guitare, on va chanter la Kumbaya. Bah Boris a sa batterie, mais bon, ça fait pas pareil. Il y avait une guitare là-bas. Oui, le boss, il Je me souviens des feux de camp, j'ai sacrifié une chaussure. Je voulais sauter par-dessus un feu, mais en fait, je m'étais jamais menacé. Ça 80 € quoi. Là, je vois ça, ouais, on est bien au chaud, tranquille comme il faut. T'as dû te faire tuer quoi. Bah oui. Bah non, puisqu'il est toujours là. Une façon de parler, Amélie. Oh là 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 là. On recule. Ah non, tu veux reculer? Je devais la faire. Non, Je veux un marshmallow. non, je veux pas des marshmallows. C'est des Haribo, c'est de la marque. Hein. La marque. Des Haribo, c'est de la marque. Marshmallows, pas des marshmallows. Bah marshmallow. Oh, ça chauffe. Bah c'est le but du feu. Hein. Après un bâton plus long aussi. Je savais pas que c'était. Oh. Ils ont pas le goût de bois un peu? Ouais. Claire. Vous avez pas fait Koh-Lanta. Moi j'ai fait Saloa. Je crois qu'à Koh-Lanta ils ont pas de marshmallow. C'est du luxe le marshmallow. Mais c'est Mais pareil, c'est aussi coulant. Bah ils en ont pas besoin, ils font chaud. Ils en ont pas besoin, il fait tellement chaud. Dans le royaume, il faut mettre pas beaucoup de choses. Pas besoin que l'on la nuit. Petite bien crémeuse. Oh. Oh là, oh, ils ont pété le truc. Non, Toi, t'as cassé le le banc. banc, ouais. Attends, je suis obligé de récupérer. On en a marre parce que là. C'est là qu'ils accrament. Ouais. Oh là, oh là. Qui c'est qui a mis La palette déjà elle est décédée. T'as pas annoncé. Hommage à la palette. On a tout le monde reculé maintenant. On a l'air moins con, on va essayer de reculer. Oui, j'ai encore chaud, moi. Oh, de la merde, hein. On va rêver voiture, mais bon. T'es sûr que tu veux partir enfin? Allez, non. Attends, je serai content. Ah, purée, ça sort. J'y arriverai pas. Il n'y a pas d'adhérent. Mais si, bravo. Il n'y a pas.
Ah si, non, il y a trop bien. Pas ça. Ah, le Boris, tiens, le blé, il est enfin. T'avais froid, c'est ça? Ah bah là. Ah bah là, t'es sûr de pas avoir froid parce que le feu il chauffe bien. Bon, tu connais, on va chanter à Kumbaya. Vas-y, chante. Non, je sais pas. Ouais. Eh, attends, j'en ai 3 là, j'en ai 3 pour toi. Là. J'ai gardé. Derrière les feuilles. Mais quoi la moisissure Ouais. Non. Mais ouais, attends, Ouais, c'est pas grave, c'est bon. Oula, il y en a un qui a fait les réserves. J'ai ramené pas de bière, sinon il est super bon. Mais oui, c'est ce que je me suis dit. Bon, je vais faire. Je vais réserve. Tu peux tenir la bouteille Ah, c'est une bonne réserve, ça, Baptiste. Ah, c'est clair. C'est vrai? Ouais, un petit peu d'orange, ça change. Mais je pense que c'est la réserve. Hein. Et j'espère que tu vas pas le boire, Boris. Baptiste. Ah, Boris? Ouais, c'est ça. On m'a déjà bourré avant l'heure. Non, non. Regarde. Il est intelligent comme moi. Ah, mais moi, moi je suis un aventurier, j'avais pris plus petit. Hein. J'ai pris Un petit cure-dent. Ça va, c'est pas trop chaud? Ah, ça va. Ciao, ciao. C'est délicieux, quoi. Fais pas rien. Et voilà. C'est flambé, ça. C'est un bon Oh, t'es dégueulasse. Un c'est coulant comme un excrément liquide. Oh. C'est ce gâteau, hein. Parce que t'as déjà goûté, en fait. C'est trop bien. Ah, putain. En fait, on est à la bonne distance. Ah, ouais. Je te pique ton fauteuil, Amélie.